his time, in his time, he makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 24 Novemba chaka cha 2021. Tili mulungu wotsiriza wa chaka cha mpingo. Tikukwangula moyo wathu wauzimu mmene tawuyendetsera. We are carrying what is called a personal auditing. Kodi moyo wanga moyo wanu nchakachi wayenda bwanji? Lero Ambuye Yesu mmawoyamba akuti tigwiritse ntchito ubwino wathu poyika ena pabwino. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Daniel mutu wa 5 ndi 1 kulekeza 6 kudzawerenganso 13 kulekeza 14 komanso 16 kulekeza 17 ndi 23 kulekeza 28. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 21 ndime ya 12 kulekeza 19. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Profeti Danieli. Danieli mutu 5 kuyambira ndime yoyamba mpaka 6. Kuyambanso ndime ya 13 mpaka 14. Kudzawerenga ndime 16. Kudzawerenganso ndime 17. Kenako ndime 23 mpaka 28. Tsiku lina mfumu Belisazara adakonza phwando lalikulu nayitana akalonga ake okwana 1,000. Pa phwandopo adabwa vinyo pamodzi ndi anthu onsewo. Pamene ankamwa, Belisazara adalamula kuti abwere ndi dzikho ndi ziwiya zagolide ndi siliva zimene bambo wake Nebukadineza adalanda ku nyumba ya Mulungu ku Yerusalemu. Ankafuna kumweramo iyeyo pamodzi ndi akalonga ake, nduna zake, akazi ake enieni ndiponso akazi ake apambali. Motero adabwera nazo dzikho ndi ziwiya zagolide ndi siliva zimene zinalandidwa ku nyumba ya Mulungu ku Yerusalemu. Ndipo mfumu idayamba kumweramo pamodzi ndi akalonga ake, nduna zake, akazi ake enieni ndiponso akazi ake apambali. Ali kumwa choncho, ankatamanda milungu yawo ya golide, ya siliva, ya mkuwa, ya chitsulo ya mtengo ndi ya mwala. Mwadzidzidzi padaoneka dzanja la munthu. Dzanjalo lidayamba kulemba pa khoma la nyumba ya mfumu moyang'anizana ndi nyale. Mfumuyo kumapenyetsetsa dzanjalo likulemba. Pameneponso kumaso kwake kudasinthika. Mkamwa mfuu ndi mantha, nkhokono zii, maondo gwedegwede. Motero anabwera naye Danieli pamaso pa mfumu. Mfumuyo idamfunsa kuti, kodi Danieli uja ndiwe? Mmodzi mwa akapolo amene mfumu bambo wanga adakutenga ku Yuda? Ndamvatu kuti uli ndi nzeru za milungu yoyera, ndipo kuti ndiwe wamaganizo akucha, omvetsa zinthu ndiponso wa nzeru za basi. Sono ndamva kuti iweyo umatha kumasulira maloto ndiponso mawu ophiphilitsa. Ngati uwerenge malembo amenewa nundiuza tanthauzo lake, ndidzakuveka chovala chofira ndiponso ukufu wa golide m'khosi. Ndipo udzakhala wolamulira wachitatu m'dziko muno. Danieli adayankha mfumu kuti, pepani amfumu, koma mphasozo musunge, kapena mupase ena. Ine ndingokuwerengerani chabe zimene zalembedwa
ndikukuwuzani tanthauzo lake. Mwadzikuza mosusana ndi Ambuye akumwamba. Zikho za nyumba ya Mulungu abwera nazo pa phwando lanu. Ndipo inuyo mwamweramo vinyo pamodzi ndi akalonga anu, nduna zanu, akazi anu enieni ndi akazi anu apambali. Mwatamanda milungu ya siliva, ya golide, ya mkuwa, ya chisulo, ya mtengo ndi ya mwala, imene siona kapena kumva kanthu. Simudalemekeze Mulungu, amene akusunga m'manja mwake mpweya wanu ndi kuyang'anira mayendedwe anu onse. N'chifukwa chake Mulungu watuma dzanjalo kuti lidzalembe mawu amenewa. Mawu amene alembedwawo ndi awa: mene teleke palazini. Sono tanthauzo lake ndi ili: mmene ndiye kuti Mulungu wawerenga masiku a ufumu wanu ndipo wauthetsa. Teleke ndiye kuti inuyo mwayesedwa pasikelo ndipo mwaperewera. Palasini ndiye kuti ufumu wanu wagwawidwa ndipo waperekedwa kwa Amedi ndi Apesi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndi 12 kulekeza 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, zisanachitike zonsezi adzakugwirani ndi kukuzunzani. Adzapita nanu ku milandu ku nyumba za mapemphero nakuponyani ndende. Adzakuperekani kwa mafumu ndi akulu ena aboma chifukwa chotsatira Ine. Umenewu udzakhala mpata wanu oti mundichitire umboni. Tsono mudziwiretu kuti simudzachita kukonzekera mawu oti mudzayankhule pa mlanduwo. Ineyo ndidzakupatsani mawu ndi nzeru zimene adani anu sadzatha konse kuzikana kapena kuzitsutsa. Adzakuperekani kwa adani anu ndipo ena mwa inu mudzaphedwa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine, koma silidzatayikapo ndi tsitsi limodzi lomwe. Mukadzalimbikira ndiye mudzapeza moyo wanu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Dzulo abale ndi alongo tinamaliza ndikuona mawu a mfumu Nebukadneza ikugwada pansi malingana ndi chapter chachiwiri cha Daniel mutu wa 46. Ikugwada pansi ndi kupembedza Daniel chifukwa ataona ukulu wa Mulungu amene Daniel amapembedza. Ndeti kunena kuti let your goodness make others to praise God. Nebukadneza osakhulupirira, opanda chiyembekezo, onyoza Mulungu, ataona zimene Mulungu wa Daniel kumuzunza mwa njira iyi ndi Daniel sakugonja, zapangitsa Nebukadneza kugwada pansi ndi kupembedza Mulungu wa Daniel. M'Chingerezi chake akunena kuti let your God be praised forever. Ubwino wanu, ubwino wanga, ubwino wathu uzipangitsa anthu ena kutamanda Mulungu. Akatitamanda azitamanda Mulungu. Asita akakhala anthu azinena kuti Mkhristu koma uyu, Mroma koma uyu mujanenera, wansembe koma uyu. Azitomanda Mulungu kuti koma Bwana koma uyu, Ambuye mutamandike. Azinena kuti sisteri koma uyu, Ambuye mutamandike. Not my presence izipangitsa anthu kuti atsono saja amatopempheraja. Ayi, ubwino wa Daniel unapangitsa mfumu kugwada ndi kupembedza Mulungu wathu, Mulungu mmodzi. Chachiwiri, mfumu itapambana choncho inampempha Daniel kuti apite akakhale ku nyumba yake, azikagwira ntchito ku nyumba yake. Endi Daniel akunena kuti amfumu musangotenga ine ndekha, musayiwale kuti sindinabwere ndekha, ndidabwera ndi anzanga aja mudawasintha mayina aja, ndidabwera ndi Azariya, ndidabwera ndi Hananiya, ndidabwera ndi
Mishero koma inu mudapatsa mayina oti Shadrach, Meshach ndi Abednego. Ndakunena kuti pamene ine ndizikagwira ntchito ku nyumba kwanu, iwonso mukapatse malo aulemu ku nyumba kuja. Very beautiful, very powerful. Tikanakhala enafe, mukanakhala enano. Kunali kungosangalala, mundigulire zakuti, mundigulire chifoni, mundimangire dzinyumba, munditenge abale yanga. Daniel akunena kuti anzake amene wamenya nawo nkhondo, apite azikadya nawo, apite azikalamulira nawo, apite azikatumikira nawo ku nyumba ya mfumu. Pamene tili pabwino, tipangitsenso anthu ena kulandira madalitso. Kodi suja timatero kuti pasambira mfulu, kapolo asambire pompo. Tate ntiyang'ane moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Anthu ena ali ntchito zabwino. Ma business abwino. Timapemphera limodzi nkumati ndifana a Mulungu, ndifana a Maria. Koma osamagawana ma business, osamagawana ntchito. Kodi pamenepo Mulungu wathu ndi uti? Ndi Mulungu wa Daniel yemweyo. Ena ndithu tili mundale pano. Anthu anamenya nkhondo limodzi. Tikudziwa zidachitika kuti tifike tili pano ka tonse government. Komano tinganene kuti mutonse muli anthu a Mulungu wa Daniel kapena Mulungu wa Nebukadneza basi. Aya abale. Pamene ndili pabwino, I shouldn't forget my brothers and sisters who are down there. Use your advantage to uplift others. Komatu pakati pathu tikuona kuti tili pa mpikisano osadziwa amene tikupikisana naye. Nde nzano akagula foni chintima osachipeza bwino funa mukagule yanu yofanana naye. Nzano even mu system yathu angatatumika mpingo, wina asapeze mayendedwe abwino, mayendedwe amphamvu, mbalo moti timpange congratulate ndi kufusa nzeru ndi njira kuti ife tingafike bwanji. Mwina chintima apa amene ujayo kunkambira izo ndizo. Ayi, ndibwereze mawu abambo Kimo aja. In the church, we don't compete, we complement each other. Daniel akanakhala kuti akupanga mpikisano ndi Shadrach ndi Meshach ndi Abednego, akanauza kuti ana ausiru amene aja athamangitseni, akwauza mfumu abwere poyera anyamataja. Chachitatu chimene tikuona ndi mawu a tsiku la lero nchonena kuti life is a paradox. Moyo uli ndi mbali ziwiri ndi konsekonse mpeni wasengwa. Izi tikuziona chifukwa chonena kuti mu chapter 2 chimene tinamaliza nacho dzulo, anyamata follow aja ndi Daniel amene akukhala praised ndi mfumu. Koma tikafika mu chapter 3 akuyamba kuzunzika. Tizikonzeka. Ubwino wanu, ubwino wathu, ubwino wanga uli ndi magawo awiri amene ndizikhala okonzeka kukumana nawo. Gawo loyamba ndonena kuti zabwino zimene zili mwa ine zidzandilandiritsa zabwino zinzake. Ena alipo adzandiyamikira, bambo mwatipempheretsa bwino, chifukwa cha chifundo chanu bambo titamande Mulungu, bambo ino nde mwa ino ndimapeza mtendere. Praise God. Komanso chifukwa cha zabwino zimene zili mwa ine ndidzayitana adani, ndidzayitana nsanje, ndidzayitana kaduka. Ndi zimene tikuziona ndi anyamataja. Patsana akutamandidwa ndi Mulungu wawo yemwe, lero akuzuzidwa. Be ready to suffer for the sake of the goodness in you, for the goodness in me. Koma ubwino wake monga tawerengera mu uthenga wabwino, Ambuye sakunena kuti sindidzakusiyani nokha, ndipo utakapita pabwalopo musadzachite kudandaula kuti mukanena chani. God is always there. Ndipo monga anatitsimikizira pa Mateyo 28 aja, ndili nanu mpaka kumalekezero kwa dziko lapansi, mpaka kumapeto kwa dziko la moyo uno. Chachinayi chimene tikuphunzira ndi mawu a tsiku la lero ndichonena kuti situations may change. Nyengo za moyo wathu zitha kusintha. Lero ndithu khala pabwino, mawa povutikirapo, mawa povutikirapo, dzana ndochoka poipa. Koma ineyo zimene zili mkati mwanga ndisasinthe. Situations may change, but the person who I am, who you are, should never change. Ifeyo tisamasinthe. Nyengo ndi zimene zizisintha. Daniel sakusintha chifukwa choti ndikudutsa pa mavuto nde nditukwane anzanga kapena nditukwane Mulungu. Pa mavuto he is praising God. Pa mtendere he is praising God and in fact inviting others to praise with him. Isamasinthe potengera pamene ife tikudutsa. So tikuphunzira chani mmoyo wa Nebukadneza? Tili ndi vuto losafuna kuphunzira kuchokera kukaleratu. Daniel anammasulira maloto mfumu. Maloto awo akutanthauza kuti ufumu wanu udzagwetsedwa, mudzalandira zotere. Koma Nebukadneza sakufuna kusinthayi. This is your tragedy, this is my tragedy. Sitimafuna kuphunzira kuchokera kumene tikuchokera ndikuti tizipita chitsogolo ndi mphamvu. Ayi. Kenaka phunziro lathu lalikulu tsiku la lero ndonena kuti
atamaliza ulamuliro wake, Nebukadneza tamva kuti adachita misala kwa zaka 7, ndipo atabwerera atapembedza Mulungu, kenaka anamwalira, ndipo mwana wake Marduk adalowa pa ufumu uja amene adalandirana ndi Belteshazzara amene tikumuyang'ana tsiku la lero. Naye Belteshazzara kapena kuti Belteshazzara sadafune kuphunzira kuchokera kwa bambo wake Nebukadneza, akubwerenza ma mistake omwewo. Ndipo lero tikuona mistake yake yayikulu, akuti akuseweretsa zikho za ku nyumba ya Mulungu. Atakoza phwando, akuitana zibwenzi zake, anzi zake, ndipo mowa utakoma kanali pate yotani, akuti akukatenga zida nyumba ya Mulungu. Zija analanda zija, ndikuyamba kumamwera midoli ndi zina zotero, kumamwera vinyo ndi zina zotero. Ndipo pamene tikuona tsiku la lero akuti dzanja linalemba pa khoma. Abale, tikakondwa tisiye kumaseweretsa zachauta. Ngati kuli tchimo limene likutipweteka ambiri ndi kupeputsa ndi kuseweretsa zachauta, kuseweretsa masakramenti, kuseweretsa mawu a Mulungu, kuseweretsa atumiki a Mulungu, kuseweretsa zaulere zimene Mulungu adatipatsa. The moment we start insinuating, we start kuchepetsa ulemerero wa nyumba ya Mulungu. Ena timasewera ntchalichi kumene. Ndinapita kwina kwake kwa outstation, kwapeza anthu akwaya atakwera pa guwa paja, basa akucheza, akuonetsana ma message a mfoni. Ayi, icho ndi chiyambi cha matsoka, icho ndi chiyambi cha mavuto. Ndi zimene tikuziona ndi Belteshazzara tsiku la lero. Uyoto abale anali Belteshazzara padzana, koma kamba zoona ambiri tilipo tikuchita chibwana nyumba za Mulungu lero. Mpingo tikufuna ndalama, good and fine. Koma tatiye tiyang'ane zinthu ngati ma fundraising yathu. Kodi sitikuchita zibwana kuseweretsa nyumba ya Mulungu? Tafika paja poti pakatikati pa misa kuyimitsa kaye, nditi mati osavala mataye, osavala masapato zofira, ose amene ali ndi michena. Ndicho linga choti tipeze ndalama nyumba ya Mulungu. Ndalama ndi yabwino chifukwa ndi imene imendetsa mpingo. Koma tisapeze ndalama poseweretsa nyumba ya Mulungu. Tiyang'ane zinthu ngati mmene tikuchitira mapate, kusangalalako pa nyumba ya Mulungu siku lako. Koma tipange spare ntchali chimomwemo machitikira misa, muona kuti pa ground pomwepo kenaka tiyamba mapate, tiyamba kuledzera, tiyamba kutukwanana, tiyamba kunyozana. Tizikondwa mwa Mulungu. Tisachite masewera pa nyumba ya Mulungu. Maka in parish places, these are holy grounds. Ambuye atithandize kuti timvetse ulemerero, tisakhale ndi mtima ngati Belteshazzara, otherwise dzanja lilemba pa khoma ndipo tilephera, ndipo moyo wathu, ufumu wathu uyesedwa kuti walephera. Potsirizira chimene tikuona tsiku la lero, tikuona kuti Mulungu akutuma uthenga wake kudzera mu dzanja. The finger of God is writing on the wall. Ndi uthenga kwa inu ndi ine kuti Mulungu amatumiza mauthenga ake mwa njira ina iliyonse imene angafune. Akanatha kutuma njero zikanatheka, akanatha kutuma miyala zikanatheka, akanatha kutuma aneneri zikanatheka, koma apapa akutuma mkono wake ulembe pa chipupa. God can communicate in various and mysterious ways. Mulungu atha kutuma matenda kuti alalike mthenga wake mmoyo mwanga. Mulungu atha kutuma ngozi kuti alalike mthenga wake mmoyo mwanga. Mulungu atha kutuma imfa kuti alalike mthenga wake mmoyo mwanga. Kodi inu ndine zikamachitika zinthu mmoyo timakhala pansi ndi kudzifunsa funso lonena kuti pazonse zachitikazi ndaphunzirapo chani? Kandi zabwino, kandi zoyipa. Ndimanena kuti ndaphunzirapo chani? Moyo wa Belteshazzara ochita chibwana ndi zinthu zoyera utiphunzitse lero kuyamba kulemekeza ndi kunyadira malo a Mulungu ndi zinthu zonse zoyera. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. My life